आनी आतां पुराय खबरो. रस्त्यार पडिल्ली फोंडकुलां पुरोवपाक संबंदीत कार्यकारी अभियंत्याक पीडब्ल्यूडी मंत्री आनी मुखेलमंत्र्यान आदेश दिल्लो आसा. पावसाक लागून काम जाग्यार पडनाशिल्लें. आतां हें काम जाग्यार पडटलें. कागाळ करच्या पेक्षा आमी स्वता बदल घडोवपाक जाय. जो बदल आमकां पळोवपाक जाय त्या बदलाचो आमकां पयलीं भाग जावचें पडटलें म्हूण मंत्री मायकल लोबो उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. पॉट होलाचेर ऑर्डर दिल्ली आहा सी एमान आनी पीडब्ल्यू डी मिनिस्टरान to the respective executive engineers, start work. Works got delay. Pot hole फुडें जावचें न्हू म्हणून तेजेर कितें तें वन टायम मेजर जें कितें घेवपाक जाय तें पी डब्ल्यू डीन घेवकूच जाय. बट जे आतां पॉट होल डिले जाल्या भरपाचे is only because of rain. तुम्ही मानता पावस म्हणून? 100%. कितलो पावस, every time they try to repair it, the rain was coming at night so much that the pot hole is to get opened up back again. आतां फुडें जे पॉट होल्स काडटले ते with hot mix or something like that सारकें जावपाक जाय तें. आनी ते मेजर घेवपाक जाय. तितलीच एरिया खूंय डावन जाल्ली आहा, वॉटर स्टॅग्नंट उरता, उदक देंवना रस्त्याचे भायर, तें करूंक जाय before the next rain. You in your speech today said, "Stop complaining. You get your word. At least you You help have him." to see, to make a difference you have to be part of the change. Supposing you see a pothole on the road, you can get down, make two or three people stop, bring some big stones and start doing it This is yourself. You be part of that change. जे तुका पळोवपाक जाय की हो पॉट होल गेल्लो जाय, तूं स्टार्ट कर. Let government also see that people are very are disturbed because of this and they themselves have come on the road to do it. This is So your- you have to be part of the change what you want to see. This is also your statement towards those who say about talk about potholes and all. Like विजयानी potholes म्हणटा, ताकाय म्हणटा तुम्ही स्टॉप कंप्लेनिंग, काम करा तुम्ही. ना, सगल्यांनी काम करूंक जाय. तेणेच न्हू, विजयाचें उलयना. I don't know what Vijay spoke, but I am talking in general that all the youth, all the elders, we are complaining on WhatsApp, on Facebook, everything. I am requesting them, they should be part of the change what they want to see, whatever it is, whether you are talking about pothole, whether you are talking about stray cattle, you are talking about the garbage getting accumulated in markets and on the main road, highway, internal road. कोण लिटर कोत्ता ताका स्टॉप करा न्हू. आतां हांवें आतां उदक पियेलो आनी बाटली हिंगासून उडयली, somebody should come and tell me and stop me from driving and say, तुजी बॉटल चुकन खाला पडला. So I will feel offended from inside that बाबा, हांवें मिस्टेक केल्या. पयलीं हांव ऑफेंडेड दिसतलें, पूण मागीर म्हाका दिसतलें की बाबा, हांवें चूक केल्या म्हणून. सो आमी चेंज जर तर आमचे भितर घडोवन हाडिना जाल्यार तूं चेंज घडोवन हाडूंक शकना.